ngasisu ningsingli ibungo haugalone he jamat lepkrni thengene haibiramba wujugi singsu haibiramme fazargi namaz sonba punna chatminakhi namaz matung kabarda punna imanabadawna punna chatminakhi ngasisu ithanta kabar chatpada lambida Nahakpu ningsinglakhi मिल्लूदगी पिरांग सिन थरखे कबरदगी हलगलब मतुंगदा होटलदा चंगमिनखे करिगुंबा खरा चारबा मतुंग युमदा लेहोरिबा अतैगिसु करिगुंबा खरा लैरगा हलखे फमुंगदा तुमलमदायदा नहाकना मरी फटकया सकपेखे Amasung dikir kaya tobiki amasung dua kaya su takpiki ngasisu aina pamungdu tumba changba khuding Nahakpu ningsingli amasung kapli nahak inakta leirabay khalli adubu leirambe nahaki Meichak se mut ngamdre Nahakpu khuding maktagi hena nungsijei nahak na nganglamba wangang noklamba minog toramba mong mataw ngasisu kawba leitana ningsinglakli kapchabagaloyna na dwatawba nattana aigi kari upay leiri ngasi fawba aigi pirang kangdri Ningsa sor funba makai kapli ay hakse kana su leitraba amamba mafamdaw ithanta leibagum oiri Nahakpu singthaduna haibadaw loiba nairaroi mikub khuding Nahakpu ningsingli Nahakpu Adukki Matik Nungsijei aina sidri faw Nahaki minglen lawzaba matamda Nahaki saktam urakhi Nahak yaudraba punsi se kana su leitraba magum oire Nahakpu Nungsijei kana nasu Nahaki mahut sinba yaroi Chahi kaya lakani Chahi kaya chatkhini adubu Nahaki wakhal siri muthatpa ngamlaroi Chahi ame helaklay adubu numito mitsida sang uri mikub kharadadi Adukki Matik kapchai masina ibu nahalli amasung son thahalli Nahaki wakhal lakpu khuding khangba ngamde ay famli amasung kapli Ya Allah aina nizari bababu kokpiyu amasung Jannat bababu thambiyu. Amin.